Паян Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн съезчӗ иртрӗ. Ҫакӑн пек йышпа ҫыравҫӑсем 5 ҫулта пӗрре тӗл пулаҫҫӗ. Унта иртнӗ ҫулсенчи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ тата съезд правленийӗпе председательне суйларӗҫ. Халиччен писательсен союзне ертсе пынӑ Сергей Павлов чи малтанах устава улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Мускавран писательсен союзӗнчен килнӗ ҫыру тӑрӑх Чӑваш Енри профессионал писательсен пӗрлешӗвӗ Раҫҫейри союз уйрӑмӗ шутланать. Юхма союзне тоже ярса панӑ, что ли, кун пек ҫыру? Тӳрех республикӑри ҫыравҫӑсен союзӗсене пӗрлештерме хӑтланни пирки аса илчӗҫ. Хальлӗхе ҫыравҫӑсем ку енӗпе пӗр чӗлхе тупаймаҫҫӗ-ха. Культура министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Константин Яковлев та, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов та кун патне пурпӗр хӑҫан та пулин ҫитессине каларӗҫ. Пирӗн пайламалли нимӗн те ҫук терӗҫ вӗсем. Ӗмӗр сакки сарлака теҫҫӗ, саккине сарӑлса пурӑнма пӗлмелле. Чӑн та, эпир хамӑр паянхи кун хамӑрӑн ҫакӑн пек ҫыравҫӑсене хисеп тӑва пӗлмесессӗн пурнӑҫӑн кун-ҫулӗ вӑл лайӑхӗ пулассине шанмастпӑр. Писательсен союзӗ общество организацийӗ пулнӑ май бюджетран укҫа илмест, мӗнпур тупӑш взнос укҫи. Пӗлтӗр пенсионерсенчен 100 тенкӗ, ыттисенчен 200 тенкӗ пуҫтарнӑ. Мӗнпур йышран 3 ҫын укҫа панӑ. Йӗркепе килӗшӳллӗн вӑхӑтра взнос тӳлеменшӗн йышран кӑларса яма та пултараҫҫӗ. Чӑн та, кун пек тӗслӗхсем халиччен пулман. Профессионал писательсен союзӗ 94 ҫынна пӗрлештерет, анчах юлашки 7 ҫулта 30 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. 13-ӗн пӗрлешӗве кӗме кӑмӑл тунӑ. Паян та Тутар Республикинчи 2 чӑваш писателӗ хӑйсене йыша илме ыйтрӗҫ. Ку хамшӑн ӗнтӗ тата тепӗр ӳсӗм тесе шутлатӑп ҫакӑнта кӗнне. Кунта паллӑ писательсем ӗҫлеҫ, вӗсенчен вӗренме пулать. То есть вӗсен пысӑк опытлӑ писательсем, вӗсемпе калаҫни, то есть малалла кайма та ҫул уҫать, ҫӗнӗ шухӑшсем те ҫуралаҫҫӗ. Ҫыракансем хушшинче ҫамрӑксем сахаллине кашни съездра тӗл пулура палӑртаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче акӑ ача-пӑча валли ҫыракансене грант парса пулӑшни ҫӗнӗ ятсем тупма май панӑ. Анчах ҫамрӑксен шучӗпе сӑлтавӗсем татах пур. Ҫамрӑксемпе ӗҫлемеҫҫӗ паян. Ӗлӗкхисем ӗлӗк мӗнле ӗҫленине каласа параҫҫӗ те хӑйсем. Питӗ тӗлӗнмелле. Секцисенче сӳтсе явнӑ. Уйрӑм ҫамрӑк ҫыравҫӑпа аслӑрах ӑрури ҫыравҫӑ мӗнле калас, стажерпа ӗҫленӗ пек ӗҫленӗ, шефа илнӗ пек ӗҫленӗ тесе каласа параҫҫӗ. А паян вӑл ҫук. Эп, сӑмахран, хам та ҫыратӑп та, кам патне ертсе каймалла? Мӗншӗн хама хам хуҫа пек пулса тӑрать. Унта кун пек ҫырнӑ, кунта ҫавӑн пек ҫырмаллаччӗ, Владислав. Вот ҫакӑнта ҫакӑн пек пулсассӑн лайӑхрахчӗ тесе вот вӗрентекен ҫуккӑ. Писательсен союзӗн общество организацийӗ пулнӑ май регистраци тухас тесен адрес пулмалла. Ҫавӑнпа та иртнӗ ҫулсенче пӗр тӑваткал метр арендӑна илме тивнӗ. Кун пысӑкӑш пӳлӗм ниҫта та ҫук паллах. Правлени председателӗ Сергей Павлов ҫынсене хӑйӗн ӗҫ пӳлӗмӗнче йышӑннӑ. Тӗл пулма ҫурт, транспорт ҫукки ӗҫре чылай чӑрмав кӳрет. Пӗлтӗр акӑ литература ҫулталӑкӗ пулнӑ пулин те йышпа районсене тӗл пулусене тухса ҫӳреме май пулман. Уйрӑмшарӑн вара писательсем хӑйсен вулаканӗсемпе нихҫанхинчен нумай тӗл пулнӑ. Асӑну хӑмисем те чылай уҫнӑ, хӑшне нимелле тунӑ, теприсене культура министерстви вырнаҫтарнӑ, тепӗр чухне тӑванӗсем хӑйсем ҫине илнӗ. Ҫак 5 ҫулта пирӗн чӑваш поэзин антологине кӑларма май килчӗ. Антологи, драматурги антологине кӑларма килчӗ, ача-пӑча антологине кӑларма килчӗ. Ҫак антологисене кӑларнине асӑнсан та, урӑх ним туман пулсан та пире тиркеме май ҫук тесе шутлатӑп. Съездра палӑртнӑ ыйтусене малашне Геннадий Максимов ертсе пыракан правлени татса пама тӑрӑшӗ. Вӑрттӑн сасӑлав хыҫҫӑн шӑпах ӑна пӗрлешӗве ертсе пыма шанчӗҫ. Кӗнекесене библиотекӑсем валли мӗнле ытларах туянтарасси пирки тӳрех ыйту хускататпӑр эпир. Константин Иванов ячӗллӗ премине ҫавах та чӗртсе тӑратмаллах тесе шутлатпӑр эпир. Влаҫпа ҫыхӑну йӗркелесе тата та хамӑрӑн ыйтусене татса пама тӑрӑшмалла пулать пирӗн. Вот, уйрӑмах кӗнеке кӑларас енӗпе. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов, Олег Якимов.